kenarinya ya. Ada kenariannya. Biasanya kalau udah kapas tembakan campur kenari ntar di atas gitu. Kalau udah ngunci kalau videoin malah isir dia udah biarin, makanya gua suruh cabut HP itu biar nyelisik. Tadi mau nyelisik dengan HP bunyi nyaut terus, takut digantangan nyelisik mulu. Baru kenarinya udah baru kalau itu kapas tembakan kenarian itu sedikit ya.